M baadiŋolu, bii kibaaroolu, m be a foloo la daamiŋ, wo lem kibaari ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo soto le Standard Newspaper, miŋ ye a safee wo lem Omar Bati. A ko National People's Party, wolu le duŋ fanaŋ ye bayiri kumakaŋo doo bayi, miŋ ye a loŋ ko Doctor Sidat Jobe, wo le duŋ faŋo ye a yitandi. N na hakkiloo be a kaŋ kunuŋ a ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, President Adama Barrow niŋ a ye a tara a ɲaamenta nuŋ, a maŋ taa loo la ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa December karoo, miŋ be ke la political partyolu teema ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo ye a tinna ko NPP itolu duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko de, feŋ te jee miŋ be itolu duŋ fanaŋ bali la, aniŋ President Adama Barrow puru ka loo ka mansayaa ɲini kotenke ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Ate ɲiŋ Mamadou Sidat Jobe, a keta nuŋ foreign minister ti, bari bii teŋ UDP la alifaa baa le duŋ faŋo mu a ti, miŋ ye yaamaroo dii nuŋ President Adama Barrow la. Bari ko ate duŋ faŋo ɲiŋ NPP ye miŋ yitandi ko ate ɲiŋ Jobe la kumakaŋo, kumakaŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, anduŋ i ko moo miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ka i miira, wo te ɲiŋ ɲoŋ kuma siifaa ɲiŋ duŋ faŋo fo la. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de niŋ a ye a tara a la miiroo duŋ faŋo be keseyaariŋ nuŋ, i ko tombinu ɲiŋ ɲoŋ kuma siifaalu, ate maŋ taa wo duŋ faŋo fo la, ko itolu duŋ faŋo ye a dante ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ yitandi ko ate ɲiŋ Doctor Jobe la kumakaŋo ɲiŋ, a ye miŋ yitandi wo lem ko a la keebaa ɲiŋ, a maŋ ate hakkiloo duŋ faŋo warandi. I ko i la deputy spokesperson miŋ mu Sidi Njai ti, wo le duŋ faŋo ye ɲiŋ kumakaŋo yitandi Standard Newspaper la tuma la miŋ na niŋ i be kacaa soto kaŋ i la koridaa to miŋ be Churchill's Town. Njai ye a yitandi ko Jobe la ɲiŋ, a ko a la ɲiŋ kumoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo teŋ, a ka munta ko a la keebaa ɲiŋ, a la londoo walla a la miiroo ɲiŋ, a ɲanta miŋ dii la a la, a ko a maŋ wo duŋ faŋo dii a la. A ye ɲiŋ yitandi ko doctor de, a ko a ka munta ko a be kamfaariŋ baake, kabiriŋ i ye ate duŋ faŋo la kontarakoo ɲiŋ muta ka a baŋ, miŋ mu a la ambassadoryaa ti France bankoo kaŋ. A ko anduŋ biriŋ President Barrow balanta ka ate wo kontarakoo ɲiŋ duŋ faŋo renew, a ko ate ɲiŋ doctor ye a kata le puru ka a je ko i si a renew noo ɲaamiŋ. A ko wo le ye a tinna a be kamfaariŋ baake, kabiriŋ President Barrow balanta. Bari a ko niŋ i ye a je President Barrow balanta puru ka a la ɲiŋ kontarakoo renew, a loŋ ne duŋ faŋ ko de ate te kuu kende samba noo la naŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ i ye a jiibee a ko ɲiŋ Doctor Jobe, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko de, ate te kuu wo kuu a ko a te wo le samba noo la, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ko bari a be ɲiŋ yitandi la Doctor Jobe la, aniŋ UDP duŋ faŋo, a ko NPP itolu maŋ tara wo politique siifaa ɲiŋ duŋ faŋo to. A ko itolu ɲaa be tilindiŋ miŋ na wo le mu yiriwaa kuwolu bi naa noo la ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A kontineeta ka a yitandi duŋ faŋ ko de, Doctor Jobe a ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, a ko a ka munta ko a be faasaaroo le la doroŋ. A ko bari a maŋ balafaa soto President Adama Barrow ye de. A ko a balafaata UDP partiyo le duŋ faŋo ye. Bayiri a ye a loŋ ne ko December karoo, President Adama Barrow be wolu win na baake le duŋ faŋo, ko ate ɲiŋ Sidi Njai duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko kuwo ɲiŋ duŋ faŋo sika duŋ faŋo te wo to. Njai naata kontine ka a yitandi, a ko Doctor Jobe de, kabiriŋ a ko President Adama Barrow ye a faŋo sansaŋ moolu le la, minnu ye a loŋ ko i maŋ a yaamari puru a kana a daa duŋ ɲiŋ ɲoo siyaa to miŋ be ke la December karoo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ko mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko ate duŋ faŋo jele baake le, ko ate ɲiŋ Njai ye a yitandi ɲaamiŋ. Njai ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, doctor la ɲiŋ kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo teŋ, a ko a ka munta ko UDP la jaakaloo a ye wo le duŋ faŋo yitandi, bayiri a ko a ka miŋ yitandi President Adama Barrow la, wo le mu ɲiŋ ti ko President Barrow be UDP gaɲe la, bari a lafita le puru a si siloo duŋ fanaŋ dii UDP la puru i si gaɲe noo ɲaamiŋ, ko ate ɲiŋ Sidi ye a banke ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ APRC la nunto député miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ ne ka a sindi wo député buŋo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ko President Adama Barrow, wo ɲaa be tilindiŋ miŋ na wo le mu ka a je ko a la agendalu a ye miŋ soto ɲiŋ bankoo ye a si wo timmandi noo ɲaamiŋ, ko ate ye a dante ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko, UDP a ko wolu la politikoo i ka a ke ɲaamiŋ, a ko itolu maŋ tara wo politikoo ɲiŋ kono, anduŋ i maŋ tara i lamoyi la wo duŋ fanaŋ na. Bayiri a ko Barrow de, a ko wo de a ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu be a kooma le, i be a faasaa kaŋ ne. Wo ye a tinna duŋ faŋo doctor la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, wo te wolu samba la dulaa to, ko ate ɲiŋ Sidi ye a dante ɲaamiŋ. Ate ɲiŋ Sidi a ko doctor a keta moolu ti nuŋ miŋ ye a loŋ ko, Jammeh jamaanoo la nuŋ, a ye a kata nuŋ baake puru Jammeh ye a ke minister ti. Anduŋ kabiriŋ i ye a la ministeriyaa ɲiŋ duŋ faŋo baŋ, a ye a kata puru ka a je ko i si a ke noo ambassador ti ɲaamiŋ. Biriŋ President Adama Barrow ye a ke ambassador ti, a ko wo fanaŋ biriŋ a ye a bondi jee, a ye a kata le puru ka a je ko a si a ke noo ambassador ti ɲaamiŋ, puru ka a la wo ambassadoryaa murundi a la, ka ate ɲiŋ Sidi Njai ye a yitandi ɲaameŋ. Bari biriŋ ate wo Sidi Njai ye wo yitandi, jamaalu la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a be dipitee buŋo kono, miŋ mu KKB Barrow ti, wo duŋ fanaŋ ye a yitandi, a ko ɲiŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ teŋ, wo le jawuyaata ka tambi Yaya Jammeh la sanji 22 maraloo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko sika te jee, kuwolu be lankenemariŋ ne, miŋ ye a tinna ko ɲiŋ mansakundaa de, itolu mu mansakundaa jawu baa le ti, miŋ seyita Jammeh duŋ faŋo noo to. I ko a ye ɲiŋ yitandi kunuŋ kabiriŋ a niŋ Standard newspaper la kibaari talaalu duŋ faŋo be kajaa sotoo kaŋ. A ko niŋ i ye a jiibee, Yaya Jammeh a ye sanji 22 a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko bari Jammeh la wo maraloo ɲiŋ, President Barrow la sanji 4, wo le jawuyaata ka tambi wo duŋ faŋo la. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, Barrow ye laahidoolu miŋ duŋ faŋo dii Gambia diŋolu duŋ faŋo bee la, kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo le duŋ faŋo timmandi. A ko Barrow la ɲiŋ mansakundaa, Gambia diŋolu be jaakaliriŋ wo le kono ka tambi Jammeh la mansakundaa duŋ faŋo la. A ye ɲiŋ yitandi ko niŋ i ye a jiibee, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, a ko ɲanta ka a tinna Gambia diŋolu, i bee ye finti puru ka taa i register ɲini, ka a je ko December karoo tili 4 i ye President Adama Barrow bondi ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ, i ye mansakundaa samba naŋ miŋ ye a loŋ ko a be tiliŋo dii la moolu la, maraloo se ke niŋ luwaa la, aniŋ yiriwaa kuwolu se soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko anduŋ minnu se wo ke noo, wo le mu UDP patiyo ti, ka a yitandi ɲaameŋ. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko Barrow mansakundaa ko i ye boyindaa jamaalu, a ko i ye wolu le duŋ faŋo soto, bari miŋ jawuyaata a bee ti, wo le mu kantoo duŋ faŋo la kuwo ti. Ko niŋ i ye a jiibee kantoo la kuwolu be laariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye moolu duŋ fanaŋ bee le sila. Ate ɲiŋ jamaalu la ɲaatonkoo naata kontinee ka a yitandi, a ko ɲiŋ tankabaliyaa miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye wo saabu wo le mu, i balanta le puru ka security sector reform ke, ka a je ko na kantoo bundaa puru ka a muta ka a faliŋ. A ko wo le ye a tinna, sanji 5 bi naa kumbaŋ na saayiŋ, hani bii i maŋ falindiri ke noo na tankoo bundaa la karoo la. Wo le ye a tinna duŋ faŋo ɲiŋ tankabaliyaa be warariŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. A ye a yitandi duŋ faŋ ko de President Adama Barrow, a ko ate duŋ faŋo de, ɲiŋ kuwolu miŋ bee be keriŋ, moolu be i buloolu tilinna ate le la ko a maŋ tara ɲaatonkayaa kende ke kaŋ, puru ka a je ko ɲiŋ falindiroolu bee se ke noo ɲaamiŋ. Bayiri a ko bii niŋ i ye a jiibee, niŋ i wulita ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka miŋ foloo moyi wo le mu, i boyita moo le kaŋ ka a rape, walla i ye moo le muta ka a faa, walla kiditiyolu boyita moo kaŋ i ye a la feŋolu taa. A ko ɲinnu le mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko i be jooyaariŋ baake ate ɲiŋ bankoo duŋ faŋo kaŋ jaŋ. A naata kontinee ka a yitandi duŋ faŋo, a ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, a ko i ye dookuwo dii ministiri bundaa miŋ na, wolu duŋ faŋo bee i ɲanta muta la kuu la le, bayiri internal security, kantoo miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ n na bankoo duŋ faŋo kono jaŋ, a ko wolu maŋ tara wo kuwo ɲiŋ ke kaŋ ɲaama, ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ. A yitandi duŋ faŋo ko i la ɲaatonkoo miŋ mu President Barrow ti, a ko wo duŋ fanaŋ ɲinata wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee la le, miŋ be keriŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Mob justice, wo le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko niŋ i ye suŋolu muta, i ka i muta puru ka i maa ka maa i la ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ate ɲiŋ Mister Barrow ye a yitandi duŋ faŋo ko de, a ko ɲiŋ ka luwaa taa ka a laa i buloo kono, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ate duŋ faŋo sila baake. A ko bari niŋ i ye a je ɲiŋ kuwolu duŋ faŋo bee be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye suŋo muta, i ye a samba police kundaa, a ko a ka waati taa le janniŋ minnu ye suŋolu muta i be i la tooɲaa duŋ faŋo soto la. A ko waatoo doo duŋ faŋo bi jee, i ka suŋolu je minnu ye a loŋ ko i ye i suuɲaa, i ka naa taama siloo duŋ fanaŋ kaŋ i bi taa la. A ko wo le ye a tinna moolu jamaalu bi jee, niŋ i ye suŋo muta saayiŋ i buka i faŋo batandi puru ka a samba police kundaa. Bayiri a ko niŋ a ye a tara moolu maŋ soŋ puru ka taama niŋ luwaa la, miŋ bi naa ke la wo le mu ka a je ko jonguloo se soto bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Anduŋ a ko wo le duŋ fanaŋ be keriŋ de. Bayiri niŋ i ye kuwo samba luwaa ɲanta taama la daamiŋ, luwaa duŋ fanaŋ buka taama jee, wo le ye a tinna moolu duŋ fanaŋ ka luwaa laa i buloo kono, ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ. A naata diyaamu duŋ fanaŋ minisita la, miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ tankoo la kuwolu jiibee la, miŋ mu Yankuba Sonko ti. N ali hakiloo be a kaŋ nuŋ, ate ne keta nuŋ IGP ti Yaya Jammeh jamaanoo la, anduŋ i ko moo jamaalu minnu taata nuŋ TRRC, wolu le duŋ fanaŋ ye a too fo jee de, ko i ye tilimbaliyaa minnu ye a loŋ ko i ye wolu le ke ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ, kabiriŋ i be mara kaŋ kuwolu ɲiŋ duŋ faŋo la. Wo le ye a tinna ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ate le bi jee teŋ, a ko a maŋ tara pareeriŋ puru ka a je ko bankoo la kantoo se beteyaa noo ɲaamiŋ, ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaamiŋ. A ko bayiri ɲiŋ kuwolu miŋ duŋ faŋo bee be keriŋ, ate ye a ɲaa kaasi wolu duŋ faŋo bee la, a maŋ tara diyaamu kaŋ wo kuwo la. President Adama Barrow duŋ fanaŋ, ɲiŋ koleyaa kuwo miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ bankoo diŋolu kaŋ, a ko ate duŋ fanaŋ ye a ɲaa kaasi wo la, a ɲaa be tilindiŋ miŋ na wo le mu, a se sanji 15 ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaamiŋ. A ye a tara ate ɲinata ko, i ye a tomboŋ puru a ye sanji 3, a ye wo le ke ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. I ko a naata diyaamu duŋ fanaŋ, siiɲaroo la miŋ ye a loŋ ko Gambia mansakunda aniŋ Senegal mansakunda le ye wo ke. Nalakiloo be a kaŋ nuŋ i ko i ye siiɲaroo ke nuŋ ko Senegal la soojaroolu se duŋ noo n na ɲiŋ bankoo kaŋ ne puru ka criminaloo doolu muta. Gambia fanaŋ na moolu se duŋ noo le puru ka criminaloo doolu muta. A ko niŋ i ye a je i ye wo duŋ faŋo ke nuŋ, i sobita ɲiŋ na le ko Jammeh la moolu minnu ye a loŋ ko i ko i ye kuriyaalu le ke nuŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu se wudaayi noo, i se waa ɲaayi puru ka bo ate ɲiŋ bankoo kaŋ i taa Senegal, i se a je ko Gambia fanaŋ na mansakunda se taa noo jee puru ka wolu muta noo. Bari saayiŋ teŋ, Senegal wolu le be a ke kaŋ ka tambi Gambia la, bayiri siiɲaa jamaa miŋ ka moyi, wo le mu ko Senegal la soojaroolu dunta naŋ jaŋ, i ye moo le barama, walla i ye moo le muta, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ka fo. Bari ɲiŋ mu siiɲari le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia mansakunda aniŋ Senegal mansakunda, wolu le duŋ faŋo ye a siiɲa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko Interior Minister, miŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ bankoo tankoo kono kono kuwolu la, wolu duŋ maŋ tara kuu fo kaŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. Biriŋ m bota, m baadiŋolu, m bi taa n na kibaaroolu la karoo la, ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ, African Liberation Day, wo ka ke luŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jenkendi puru Afrikanoolu ye hakkiloo fayi moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye katoo ke puru ka a je ko Afrika ye bo joŋyaa kono. Wo le ye a tinna n na kibaari talaa, ate fanaŋ niŋ Madi Jobarteh, aniŋ a ye kacaa soto miŋ be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la, miŋ mu Ramatulaay Jaawo ti. Tili 25 la, a ka jenkendiri kara la ka a je ko ka juurandiri ke kuu la miŋ be dendiŋ African Liberation Day la. Gambia fanaŋ kafuta i dooɲoolu kaŋ ne ka ɲiŋ luŋo ɲiŋ juurandiri. Fo ye a tinna duŋ University of the Gambia, karambuŋ baa miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i fanaŋ ye kafu soto le miŋ mu PANASA ti. Wolu le duŋ fanaŋ ye ɲiŋ luŋo juurandiri kunuŋ University of the Gambia to. Madi Jobarteh, miŋ ye a loŋ ne ko ate duŋ fanaŋ be Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne ka a je ko ka hadamadiŋolu la ɲantoo kele, a fanaŋ ye a la kumakaŋolu dii le ka a tandi ɲiŋ luŋo duŋ a la seewoo daa duŋ be ɲaadii le. Yaa, ɲiŋ luŋ ŋa a je ko a bee mu kata kuwolu ti meŋ be dendiŋ niŋ Afrikanoolu, moo fiŋolu la ɲantoo ka a timmandi ka a kanta. Because Afrika, foloo foloo tubaaboolu naata le sapita moolu kaŋ, ye n na moolu joŋyandi. Wo ɲoŋ ɲanta tiɲaa maŋ soto. Then wo bota jee, i naata n colonize, ka n mara, meŋ taata sanji jamaa, wo keloo keta, fo labaŋ, n na bankoo doolu ye faŋ soto, i naata kafu, ye kafoo loo, i ka a fo meŋ Organisation of African Unity, 1963. Sanji 17, you know, 16 ɲoŋ temboo silaŋ, n si a fo. And so wo bee mu meŋ ti doroŋ, wo lem ko Afrikanoo ye a faŋ soto. A la hadamayaa, a ye sahayaa, a ye timma, a ye sabati. A la buuɲaa niŋ horomoo meŋ a ɲanta soto, ko a mu hadamadiŋo le ti, a faŋ ye, aniŋ duniyaa bee wo ye loo. Bari wo koolaa fanaŋ ko Afrika muumee la bee ke kafu, ye ke kiliŋ ti, komiŋ banku kiliŋ, kaatuŋ niŋ i ye a jiibee, baluwo fanaŋ, a dahaa mu meŋ ti wo lem ye i faŋ soto, ye yiriwaa. I ye a je, tankoo soto. So, niŋ n ko African Unity, komiŋ Afrika bee ke kiliŋ ti, meŋ ye a loŋ ko bii ɲoŋ luŋ, 1963 lom na ɲaatonkoolu, i kafuta ɲoo ma Ethiopia, ka ɲiŋ kafoo loo puru kafoo meŋ ye a loŋ ko a suloo bee mu meŋ ti wo lem ka a je ko colonialism bondi Afrika, aniŋ fulanjaŋ ka Afrika bee ke kiliŋ ti. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, wo kuwo fo bii m be looriŋ wo le kaŋ. Haa, so bii la kummaayaa, a semboo warata baake. Haa. A baraka baake, i si a fo noo moo le, comme ɲiŋ Africa Unity ko Africa kafoo, Africa saatee bee si ke noo kiliŋ ti. Sila ite la jeeroo to fo Afrika, m bee mu kiliŋ ne ti baŋ, fo m maŋ ke kiliŋ ti? Haa, m bee kiliŋ, you know, Afrika warata le. Sii jamaa le be Afrika. You know, aada jamaa le be Afrika. Bari bituŋ aadoolu fanaŋ niŋ m ye i koroosi, i si a je ko jamaa jamaa n sutiyata ɲoo la baake. You know, ka komiŋ ka a fo ko n janfata ɲoo la. N sutiyata ɲoo la baake. Bari m bee mu moo feŋo le ti. Niŋ i ye a jiibee duniyaa daa wo daa niŋ moolu kafuta, you know, fataŋ fansoo wo le ka naa niŋ moolu ka kafu. Haa. So, komiŋ niŋ i ye yiroo faŋo jiibee, tubaaboolu lom, bari a maŋ ke komiŋ i bee mu siifaa kiliŋ ti, komiŋ sii kiliŋ. So, Europe be laariŋ ɲaameŋ, Afrika fanaŋ be laariŋ wo ɲaa le. Moo si a fo doroŋ, komiŋ Afrika le warata Europe ti baake. Haa, Afrika moolu le siyaata Europe moolu ti. So siyo naŋamoo meŋ be Afrika, wo le siyaata meŋ be Europe. Bari a taa naata moroŋ doroŋ, m bee mu moo siifaa kiliŋ ne ti. Haa, m bee be maafaŋ tundu kiliŋ ne, wo le Afrika. A ɲiŋ Afrika naafuloo bi jaŋ, Ala ye ɲiŋ Afrika so baake. Haa, bankoo koto, bankoo kaŋ, Ala ye n neemandi baake. So, niŋ kuu meŋ be laariŋ wo ɲaa, meŋ ye a loŋ ko n na bii fatamfansoo faŋ, niŋ i ye a koroosi, komiŋ tubaaboolu le ye a naati naŋ. So, dulaa doolu bi jee, wolu ka Angale kaŋ fo, doolu ka Faransi kaŋ fo, doolu ka kaŋ doolu fo. Fulanjaŋ, i ye n na baŋ Afrika kuntuŋ kuntuŋ. So, doolu ko itelu mu ti, doolu mu Senegal, doolu mu Nigeria, doolu mu Angola. Wo bee mu tubaaboolu la keeroo le ti. So, ntelu siita minoo kunna le, ŋa a je ko, wo naanoolu koolaa, n na bankoolu koolaa, n na kaŋ meŋ ka i fo, komiŋ tubaabu kaŋ meŋ ka a fo, wo koolaa, m bee mu kiliŋ ne ti. So, wo kuwo kaŋ, n si kafu noo le ŋa ke kiliŋ ti. Madi tententa ka a yitandi ko niŋ i ye a jiibee Afrika m bee mu kiliŋ ne ti. Bari tubaaboolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye m mara nuŋ, wolu le ye fatamfansoo naati. Bari wo bee kamma, Afrika ate jikita ko ntolu bee mu kiliŋ ne ti. Diyaamulaa jamaalu fanaŋ diyaamuta a beŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi ko niŋ i ye a jiibee a waatoo siita le puru ntolu Afrika diŋolu faŋo n se kuu taa miŋ ye a loŋ ko ntolu le taamaa ti. Ka a je ko ka n diŋolu karandi n na aadoo niŋ n na cosaanoo la. I si a je tubaaboolu duŋ ka naa n na aadoolu niŋ n na cosaanoo fo n ɲe. Aniŋ wo keta duŋ n na aadoo niŋ n na cosaanoo duŋ te fili la n na Gambia aniŋ Afrika muumee la bee. Ramatulaay Jawo, DHK FM. Wo leŋ tooɲaa, m baadiŋolu, ko ŋa a yitandi ali la ɲaamiŋ kibaaroo kono, ŋa Dudu Jaaju soto, miŋ ye a loŋ ko ate le mu APRC la kumalaa noomalankoo ti. Saayiŋ teŋ ŋa a soto, anduŋ ŋa Seriŋ Bojang fanaŋ soto, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu One Gambia la president ti, anduŋ a fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Dudu Jaaju, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ DHK Radio. N baara baake. Ok. Seriŋ, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ. I niŋ baara baake, Isfa Dabo. Wo le tooɲaa. So, Mister Dudu Jah, n lafita ŋa kacaa foloo daamiŋ foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a je, niŋ African Liberation Day siita, APRC ka Jammeh la luŋo juura, meŋ mu His Excellency former President Yahya Jammeh. Bari ɲiŋ siloo ŋa a je ko Yahya Jammeh maŋ tara jaŋ. Fo ali ye a juura le baŋ, kabiriŋ luŋo ɲiŋ siita? Haa, ŋa a juura meŋ ka a ke ɲaamiŋ. Ate waati n ka Kuran karaŋo ke le, wo koolaa suutoo n ka beŋo organize le. M buka moolu bee kumandi noo, because m maŋ sodoo soto pour ka a je ko moolu bee daa be kunna jee, bari the protocols, wolu le ka a organize, anduŋ i ka National Executive Committee le invite, wolu ye a maabeŋ. Ok. So, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ a kummaata pour ka luŋo ɲiŋ faŋo juura, Dudu Jah? A la wuluu luŋo le, a faŋo wuluuta on the 24th of May. Ok. So, but wo le ye a tinna i ye a dundi constitution o kono, pour niŋ wo luŋo siita, a ye ke public holiday ti, walla, because a niŋ Jammeh la birthday le benta. So, i ye a miira muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ luŋo ke public holiday ti, bayiri niŋ i ye dulaa doolu jiibee, i ko banku doolu kaŋ, wolu buka a ke public holiday ti? Ntolu be Afrika. O Afrika River, kuma ba, wolu niŋ taata tu, wolu ka wolu suutu. I ye a loŋ moo jamaa ka lafita pour ka n samba politique la, parce que a niŋ a la wuluu luŋo le benta. Politique bondi jee. Hani a tara a maŋ ke ate la wuluu luŋo ti, bari African Liberation Day, wolu jarita le pour moolu ye public holiday soto, ŋa a celebrate. Hani bii a maŋ tara jaŋ, APRC ka muŋ ke, ate la wuluu luŋo i ka wo le celebrate. Bari moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a be Afrika anduŋ a laata a la continent ɲiŋ na, wolu ɲanta wo luŋolu kidimandi la ka a kumayandi baake. Wo leŋ tooɲaa. So, Mister Jah, ŋa a je i diyaamuta nuŋ koomantu, miŋ be dendiŋ APRC aniŋ NPP patiyo la kuwo la. Fo i ye jikoo soto, a ka munta ko i la wo kumakaŋo, biriŋ i ye a fo moo jamaalu ye a miira ko APRC saayiŋ i be pareeriŋ ne pour i niŋ Barrow ye kafu ɲoo kaŋ, ka a je ko i se gaɲee noo ɲaamiŋ December karoo karite fawo miŋ be ke la. N lafita a koyindi. Mais bii, ni ko I be daamiŋ, i la network o ka sakiŋ sakiŋ ne. I be moyi kaŋ ne. Haa, i la network o ka sakiŋ sakiŋ ne. Ok, fo i be moyi kaŋ ne saayiŋ? Haa, m be moyi kaŋ ne saayiŋ. Haa, n ko m maŋ wo kumakaŋ fo, niŋ wo fo, ka a koyindi noo. Allo? Hello? Aha. I be n moyi kaŋ ne? N be i moyi kaŋ ne, bari n be koleyaa kuwo domandiŋ soto kaŋ i la networkoo la karoo la. Ok, n be Kanifing maa faŋo la, n be CMS la faŋ, m maŋ a loŋ jaŋ la networkoo be ɲaadii. Ok, saayiŋ n be i moyi kaŋ ne. Ok, Dudu, n ka miŋ ɲininkaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye miŋ yitandi, wo le mu ko Barrow niŋ APRC, komiŋ ali maŋ kambeŋ foloo, bari a ka munta ko diyaamoolu be keriŋ ne puru ka a je ko ali niŋ NPP ye kafu ɲoo kaŋ. Fo wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ baŋ? N ka wo le fo, n ko, i ye a loŋ, puru ka, bari ka koleyaa moo jamaa bulu, wo le ye a tinna n ko, n maŋ meŋ tu kibaari taalaa janjandi ɲaameŋ. Nte fee, i ɲanta wo kuwolu tu la jee. I te moo ɲininkaa la, a ye kumoo fo a seneyaata, ite ye kumoo yelema, i ye a saata walla i ye a saata a ye ɲaameŋ. Nte fee daal wo ɲanta daŋ na le. Ɲiŋ maŋ ke siiɲaa foloo ti, a maŋ ke siiɲaa sabanjaŋo ti. Ok. So, niŋ kuma ka munta ko i ye i la kumakaŋo ɲiŋ ne faliŋ fo? Nte maŋ naa ka ɲiŋ kibaaroo la len kol kun. Aniŋ wolu ye meŋ fo n ye, i ko n ye ko kibaaroo le ye a findi ko ite duŋ je ko Barrow ɲanta second term dii la Barrow la. M maŋ a loŋ ko i be n moyi kaŋ. N be i moyi kaŋ, n ka i moyi le. Haa, n ko ɲiŋ ne fota, anduŋ nte maŋ a fo wo ɲaama. Ok. Whole interview le, meŋ taata for more than 1 hour. Anduŋ interview ɲiŋ nte ŋa a record le, ŋa a janjaŋ na forumoo. A be fo Ok. So, saayiŋ, niŋ kumu, Dudu Jah, muŋ ne mu APRC la stand ti right now, at the moment, fo ite ye a fo ɲaadii le, miŋ ye a loŋ ko bayiri moo jamaalu ye miŋ miira, wo le mu ɲiŋ ti ko APRC aniŋ NPP be coalition o ke la le? Haa, wo mu moolu la miiroo le ti. Ntolu ŋa meŋ fo, n ko n be negotiate. Anduŋ n ka a fo to waati, moolu te a fo. Bari moo ka lafi meŋ to ŋa feŋ. Anduŋ moo ke la, paatiyoo ka kulloo soto le. N na kulloo mu n na kulloo le ti. N ka meŋ wo meŋ tabi, niŋ a moota, n be a fintindi la, moolu bee be a loŋ na ko APRC la noo dulaa wo meŋ. Ok. So, wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i naata a jiibee, Dudu Jah, waatoo doolu bi jee n ka disturbing audio soto miŋ ye a loŋ ko i ka bondi APRC la karoo la. N lafita i ɲininkaa la miŋ na, APRC, is everything intact? Wo le mu kuwolu bee be temberiŋ jee le baŋ, bayiri ite le mu deputy spokesperson ti? Nte ŋa meŋ kalamuta, meŋ to nuŋ, region, wolu nuŋ, wolu faŋ te executive maŋ ɲoo moyi noo baake. Ate ye meŋ londi ko ate tara la, comme niŋ yaamaroo naata, niŋ a maŋ bo from the former president, ate te soŋ na executive ye meŋ ke. Bari Ala naata a ke mini congress kuma je le, region to jee moolu fintita le, ŋa chairman doo le tomboŋ a la executive saayiŋ, wo le marata region to. Waaw. Ok. So, wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ, Dudu Jah, n bi naa murundi i kaŋ. Seriŋ. Mister Bojang. Naam. Ok, i niŋ baara baake, ŋa i kontoŋ kotenke. N lafita i ɲininkaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ African Liberation Day, miŋ ye a loŋ ko a ka juura Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A niŋ Jammeh la waatoo le benta. Jamaalu ye a miira ko Jammeh ye a dundi pour public holiday, i si a je ko a la birthday si juura noo ɲaamiŋ. So, ite la jeeroo to, i ye a je ɲaadii, a kummaayaata le pour ka a soto as a public holiday? Foloo foloo, Isma, m be i kontoŋ baake, i niŋ i la staff bee. M be Dudu Jah fanaŋ kontoŋ na, a la bataŋo a bota miŋ kuwo kaŋ. Ok, i ye ɲininkaaroo ke na public holiday a ye bankoo kaŋ baake, niŋ a ye a tara ko a niŋ sartoolu taata. Bari niŋ a niŋ sartoolu fanaŋ maŋ taa, a tiɲaaroo fanaŋ warata bankoo kaŋ baake, kaatu a ka bankoo fondi naafuloo la. Woto wo kamma, niŋ a tara ko public holiday ɲiŋ a necessary ta le pour bankoo kaŋ ka a ke fojondiŋo ti bankoo bee la interest, ŋa a miira wo le a ɲanta kummaayaa la le, niŋ a tara ko a jarata le pour ka a ke public holiday. Ok. Wo le mu tooɲaa ti. So, Mister Bojang, niŋ i naata a jiibee, APRC aniŋ NPP, i la coalition with President Adama Barrow, komeŋ ŋa a moyi ɲaameŋ Dudu Jah ye miŋ yitandi, bayiri biriŋ a diyaamuta nuŋ, moo jamaa le ye a miira komeŋ Dudu Jah ka a yitandi ko President Barrow ɲanta second term soto la le. Bari ite la jeeroo to, ɲiŋ karte fayoo miŋ bi naa la teŋ, fo APRC aniŋ NPP i ɲanta kafu la ɲoo kaŋ? Wo be keefu la baake, but one thing ŋa wo loŋ, NPP wolu maŋ ke patiyo ti, wolu mu forumoo le ti. Kaatu niŋ i ye a je ko NPP mu forumoo le ti, because NPP ka a je ko itelu le mu patiyo ti miŋ ye a loŋ ko itelu le be marariŋ bankoo la, bari ɲiŋ mu fili kumoo le ti, kaatu NPP i maŋ ke ruling party ti. Coalition o, wo le formuta fo a ye a tinna Adama Barrow sotota. Woto puru NPP niŋ APRC la soo ɲoo kaŋ, wo mu ɲini bee minus le ti. Kaatu the late APRC, I will call APRC as a late APRC because Yahya Jammeh was overall boss in APRC. Bari Yahya Jammeh la tarabaliyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, APRC ye structure soto le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ 22 years. Woto NPP niŋ APRC la soo ɲoo kaŋ, bari ŋa kuu fula loŋ, genuine people minnu ye a loŋ ko i be APRC. Genuine people minnu ye a loŋ ko i be APRC, right now they realize the reality. Wo le ye a tinna i jamaa baa i be naa kaŋ naŋ UDP patiyo to, ka a je ko UDP is the party right now, even not today, bari kabiriŋ 2016 maŋ sii. UDP mu patiyo le ti miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu, ɲiŋ maraloo be Afrika, ko moo jamaa ye a je ko wo le mu patiyo ti moo ɲanta tara la jaŋ. Bari puru APRC, no, beneen bi dafa amoon changes, like, puru UDP niŋ NPP niŋ APRC ye coalition, nte laata ko Dudu Jah ɲolu, i be i la miiroo faliŋ na le, i ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be lafi la ɲiŋ bankoo la tayiroo la. Ok. Nte mu a la followers baa le. Wo leŋ tooɲaa. So, Mr. Dudu Jah, i ye a kalamuta, Sidi Siriŋ ka miŋ yitandi. Fo APRC be paree la le puru ka a je ko i niŋ UDP ye coalition o dedaa ɲiŋ December karoo, karte fayoo miŋ be ke la? A la diyaamu a be moyi noo. Ɲininkaaroo wo kaŋ. Comme wo la UDP APRC approach, APRC fanaŋ nene maŋ UDP approach. Niŋ a keta nte maŋ a kalamuta. Anduŋ janniŋ coalition be ke la with any party, fo ali se sii, ali ye kacaa, ali ye a jiibee a be ke la ɲaameŋ. Bari wo maŋ ke foloo. NPP, wolu ye ali approach le, ali niŋ wolu kacaata? A maŋ ke wolu dammaa ti. A taata fo party naani, NPP koolaa, i bee ye APRC approach le, anduŋ i niŋ i bee be kacaa kaŋ. Ok. So, Dudu Jah, fo APRC alone, puru i ye gagner December, i ye a miira wo be ke noo la baŋ? N be meŋ na, n be fundraising. Wo di. Funding doo lafita meŋ na, 21 election, party kiliŋ dammaa noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu bilifita wo la. Party kiliŋ dammaa te win noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Seriŋ, i ye wo moyi le. So woto, ka miŋ yitandi wo le mu ko UDP dammaa te gagner noo la jaŋ. Muŋ ne mu ite la jeeroo ti wo to? Before, once again, nte, I am so proud of Dudu Jah, to be honest with you. Anduŋ n ka n lamoyi a la fanaŋ baake a la kumakaŋolu. Bari Dudu Jah, ŋa a miira a la experience ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, ko bankoo la marali kitaato, i ka fenta miŋ na election o la. Wo le mu ɲiŋ ti ko karte kese kiliŋ, hani a ye a tara ko party kiliŋ ne tambita, i ye wo partiyo be mararoo ke la. Bari ŋa ɲiŋ kalamuta ko bii ɲiŋ bankoo kaŋ kabiriŋ Foni Fokonbo, Jarra, Giyam, Badibi, all over the country, a bayita bankoo diŋo bee la le, aniŋ oppositionolu. Minnu bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a loŋ ne ko UDP is the only party today miŋ ye a loŋ ko 2021, itelu le ye moolu soto minnu ye a loŋ ko i be pareeriŋ ka a je ko UDP mansakundaa ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. And 100% so a koyita Dudu Jah fanaŋ na wo ɲaama le. Wo leŋ tooɲaa. So, Mr. Dudu Jah, yes, ŋa kumakaŋo doo moyi miŋ ye a loŋ n lafita i ɲininkaa la wo la. A ka munta ko i la networko, i be daamiŋ maafaŋo la jee a ka sakiŋ sakiŋ ne. Ŋa a loŋ wo mu bad experience le ti. Bari n lafita i ɲininkaa la miŋ na wo lemu, n ka kumoo doolu soto ka a yitandi ko, APRC la ɲaatonkoolu, miŋ mu Fabakary Tombong Jatta ti, aniŋ ɲaatonkoolu munnu bi jee, i be APRC patiyo ɲiŋ waafi kaŋ President Barrow yaa le. Fo wo leŋ kuu ti miŋ sotota? A baraka baake Yusufa, nte laata miŋ na, pati wo te waafu noo la. Misali te nte Dudu Jah, niŋ n ko n be bo la APRC ka taa pati doo la, nte moo wo moo meŋ lafita pour ka taa. Anduŋ n na palaasoo, niŋ n te bo pour ka seŋ ka a je ko a be n na dookuwo ke la. Seedy Njie le be nuŋ jee, a bota jee, nte naata. Niŋ nte taata, doo le be naa la jee. Even the executive, niŋ i bee bota jee, doolu le be naa la pour ka patiyo taamandi, woto patiyo be waafi noo la ɲaadii? Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko meŋ maŋ politikoo loŋ, wo le ka diyaamu wo ɲaama. Bari ntolu m be meŋ na, n taata Congress in 2018 Bwiam, Congress delegate wolu le resolution pass, ŋa bula wo sartoo nooma, m be wo dookuwo le ke kaŋ. Ok. So, wo lem tooɲaa ti Dudu Jah, ŋa i tentu ka i jayi, bayiri ŋa a je ko ɲiŋ dulaa, i buloo be mutariŋ jee baake, ŋa diyaamoo moyi jee le. Bari i ye waatoo bee taa pour ka diyaamu moolu ye. A baraka baake Dudu Jah. Janniŋ m be i bula la Dudu Jah, i ye muŋ ne soto i se miŋ fo noo janniŋ m be i bula la? Oh, okay. Okay. Ŋa a loŋ ate buloo be mutariŋ jee baake. Mr. Bojang. Janniŋ m be i bula la, i si i la kuma labaŋo sutiyandi doroŋ, janniŋ m be i bula la. Mën naa ko bàyyi. Nga waxee soo paree. Wala Ibun ëllëg ma ñëw jël. Waaw. Ŋa bira, I'm afraid because ɲolu be daamiŋ, Dudu Jah be daamiŋ, a be buloo mutariŋ jee le, a ka munta ko i la kumoo doolu bi jee. N maŋ lafi pour wo ye finti foɲoo kono. Woto, ŋa i jayi, bayiri ŋa a loŋ ne political partyolu be daamiŋ saayiŋ teŋ, i bee be parendiroo ke kaŋ ne pour ka a je ko jumaa le be boroo gaɲee la, walla ɲooboriŋo gaɲee la, ka sii Gambia la koridaa baa to miŋ mu State House ti. Wo le mu parendiroo ti miŋ ye a loŋ a be keriŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Woto ŋa i bee tentu ka i jayi, Serigne Bojang aniŋ Dudu Jah. Biriŋ n bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ŋa wo soto le Voice Newspaper, i ye a yitandi duŋ faŋ ko de Magistrate Court, wo le duŋ fanaŋ ye beeloo dii kewo doo la miŋ bi taa la fo dalasi 25,000. Sainabou Sambou, wo le duŋ faŋo ye a safee. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto le. Voice ye ɲiŋ yitandi le ko de, magistrate o i ka a fo muŋ ye ko Mam Samba Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate le be Kanifing magistrate, ko ɲiŋ araba tambilaa, a ye beeloo dii moo la meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye jooroo ke, i ka a fo muŋ ye ko Jibril Njie. A nanka moo la meŋ ye a loŋ ko a taata dalasi kotoo 25,000 la fanaŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i ye a charge kuwo meŋ na wo leŋ ko, jooraŋo ne be a bulu aniŋ i be yaayi kaŋ duŋ fanaŋ kafoo kono. A ye ko ɲiŋ ye a bail, ko a ɲanta moo fula fintindi meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le fanaŋ mu i ti. Aniŋ meŋ ye a loŋ ko fanaŋ i niŋ Gambian ID kaatoo fula fanaŋ bi naa, aduŋ i be telefonoo fanaŋ tu la court le, a ye a yitandi. Diyaamalaa ye ɲiŋ safee fanaŋ ko de, ko a la, walla a ɲanta tiɲaa meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko Jibril Njie, ko May karoo tili 22 la, Kanifing Municipality, i ko the Republic of the Gambia. Ko ate keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, aniŋ jooraŋo ye wo le tara a bulu, meŋ ka munta ko muroo wo niŋ faŋo fanaŋ de, aniŋ a be taama kaŋ fanaŋ, jamaa fanaŋ kono. A ye ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, silandiri kuwolu le fanaŋ mu a ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ jamaa fanaŋ ye a je. A fanaŋ naata tenteŋ ka ɲiŋ yitandi tumoo meŋ na a be loo kaŋ a moo fula siŋo la, ka a faŋ defense. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de court kono ko a be motoo meŋ faŋo borundi kaŋ ko a teerimaa le taa mu wo ti. Aduŋ tumoo meŋ na fanaŋ poliisoolu be a muta kaŋ nuŋ, a be a la siloo le fanaŋ kaŋ ka sayi fanaŋ a yaa. A ko ate maŋ a loŋ wo muroo niŋ wo faŋo, a dunta wo dulaa to fanaŋ, wo motoo kono ɲaamiŋ fanaŋ, a be wo yitandi la. Bari a ye a yitandi fanaŋ ko de ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ tembeŋ na fanaŋ, a ye a deŋ ne de, fo talaata luŋ na meŋ ye a loŋ ko wo be ke la June karoo tili 1 le ti, talaŋ 11 waatoo la somandaa la, ko i be kiitiyo tentendi la wo le la, i ko a ɲanta tiɲaa meŋ ke, wo le ye a yitandi le ko, wo ye Gambia luwaa tiɲaa, i ka a fo meŋ ye ko section 79 of the criminal. Wo le tooɲaa ti. ko ŋa wo fanaŋ soto ali ye jaŋ, miŋ ye wo safee, wo le mu Mafuji Sise ti, a ye a yitandi ko dindiŋo doo miŋ ye a loŋ ko, i ko dindiŋo le duŋ faŋo mu, i ye wo le muta, i ye a samba Old Jeshwang, dinkiraa doolu bi jee, i naata ɲapaa kaŋ. Ɲiŋ talaata luŋo wulaaroo le mu wo duŋ faŋo keta. A faamaa kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ Standard Newspaper, a ye miŋ yitandi wo le mu ko a diŋo futata suwo kono, a be kumboo kaŋ nuŋ. Biriŋ a kotomaa musoo duŋ faŋo ye a ɲininkaa muŋ ne keta, a ko a naata kuwo duŋ faŋo bee saata wo le ɲaama. A ko a be bo kaŋ nuŋ Kadandanfo fiiloo le to, a niŋ luntaŋo doo naata beŋ, wo ye a kumandi, a ko a be suulariŋ deemaaroo le. A bulata wo nooma, i taata buŋo doo to miŋ ye a loŋ ko jee maŋ paree faŋ, a ye a samba wo le to puru ka a maakoyi. Yaara faŋ ate be pareeriŋ puru ka dindiŋo ɲiŋ muta, ka wo tilimbaliyaa wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Jee le mu i ko a naata dindiŋo ɲiŋ buloo muta, a ye wo siti, a naata wo la kurutoo duŋ fanaŋ muta, a ye a bondi a bala, a ye dindiŋo ɲiŋ daa siti puru a kana wuuri noo ɲaamiŋ. I ko ate naata a la ɲiŋ maaɲaa jawuyaa ɲiŋ daa muta wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Dindiŋo le be ɲiŋ fo kaŋ a baari musoo ɲiŋ ye de. Biriŋ a ye wo fo a ye, a ko a naata taa puru ka futa wo dinkiraa to. Bari miŋ faŋo baarata wo kuu jawoo ɲiŋ na, i maŋ wo duŋ faŋo tara wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. I ye a kafuɲoolu duŋ fanaŋ ɲininkaa, wolu maŋ a bondi noo jamaa duŋ faŋo kono, a ko i naata taa police station o to wo le ɲaama, i ye kibaaroo ɲiŋ duŋ faŋo je jee, anduŋ saayiŋ teŋ, i ko i be a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kisikisi kaŋ. Poliisoolu la kumalaa miŋ mu Lamin Jaay ti, i ye wo ɲininkaa le, wo ko a maŋ bo ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kalama, ka a yitandi ɲaamiŋ kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, Aisha Tamba ye a safee, a ko businessmanoo doo le ka miŋ ye ko Mam Set Njie, wo le duŋ fanaŋ diyaamuta TRRC kunuŋ, a yitandi ko former president miŋ mu Yahya Jammeh ti, a ko wo tambita gangster faŋo la le, miŋ ye a loŋ ko i ka kuriyaa ke moolu la puru ka i la feŋolu taa i bulu tilimbaliyaa niŋ tawunteyaa kono. A ko Jammeh ye a la dalasi miliyoŋ 30, a ye wo le duŋ faŋo taa a bulu. Wo koolaa duŋ fanaŋ a ko a naata ka a taa ka a soroŋ kasi buŋo to, ko ate duŋ faŋo ye a dante ɲaamiŋ. A ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ duŋ faŋo, i kambenta miŋ na nuŋ wo le mu ko, i ɲanta kodoo ɲiŋ dii la niŋ bundaa fula le duŋ faŋo la. Bari a ko kodoo ɲiŋ, a ye doo dii Jammeh la, a ko Jammeh naata ka kodi doo kaniŋ a bulu, kari dantaŋ koomantu, kari naani koomantu faŋ, janniŋ waatoo ɲiŋ be sii la i kambenta miŋ na. Bari yaara faŋ nuŋ Jammeh la musoo ɲiŋ, wo le duŋ faŋo ɲanta ka taama, a tara a be suulariŋ kodoo ɲiŋ na, a naata kodoo ɲiŋ kaniŋ a bulu. A ko biriŋ a ye wo yitandi TRRC chairmanoo miŋ bi jee, Lamin Ceesay, wo ye a yitandi duŋ faŋ ko a la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ de, wo fanaŋ mu kumakaŋ doolu le ti, saataroolu to minnu ye a loŋ ko i keta TRRC jee. A ko President Jammeh, a ye kenoo doo miŋ bi taa la fo 900 meter, niŋ i ye a jiibee kenoolu miŋ be soto la jee. A ko bari wo kono, Jammeh ko a ɲanta 300, ate ɲanta wo le soto la jee, janniŋ i be wo kenoo ɲiŋ duŋ faŋo muta la puru ka a dii Social Security la ka a waafi wolu duŋ faŋo yaa. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de biriŋ wo duŋ keta lem, Jammeh duŋ faŋo niŋ a maŋ naa ɲoo moyi noo karoo ɲiŋ duŋ faŋo la, a ko a naata ka a fo Social Security ye, puru i se ɲiŋ kenoo ɲiŋ duŋ faŋo saŋ, ate ɲiŋ Mister Njie ɲiŋ duŋ faŋo bulu. Wo kenoo ɲiŋ duŋ faŋo bi taa la fo dalasi miliyoŋ 30, miŋ ye a loŋ ko Social Security ye a saŋ wo le duŋ faŋo la. A ko i naata ka kodoo ɲiŋ duŋ faŋo taa, ka a kii Mister Njie la kontoo to miŋ be Trust Bank, wo duŋ fanaŋ naata ka kodoo ɲiŋ bondi jee, a dii General Sol Badji la, puru ka a dii Yaya Jammeh duŋ faŋo la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko projekoo ɲiŋ duŋ faŋo bee, niŋ a ye a tara i ye a waafi nuŋ a ɲaama, a bi taa la fo miliyoŋ 470, ko ate duŋ faŋo ye a banke ɲaamiŋ. Wo kono duŋ fanaŋ Social Security aniŋ Housing Finance Corporation, wolu duŋ fanaŋ ɲanta i niyo soto la jee le. Bari biriŋ kuwo duŋ faŋo taata wo ɲaama, Jammeh Social Security la boss, i ko a ye wo duŋ faŋo muta, a ye wo duŋ faŋo bayi, a ye doo samba naŋ jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ projekoo ɲiŋ duŋ faŋo la kuwo ɲiŋ loŋ. I naata duŋ fanaŋ Land Commissioner doo miŋ ye a yitandi ko wo kenoo ɲiŋ duŋ faŋo i ɲanta ka a murundi saatee tiyolu duŋ faŋo la le. Bari ko Social Security, wolu duŋ fanaŋ be i la dalasi miliyoŋ 30, wolu duŋ fanaŋ be wo kaniŋ kaŋ nuŋ. Wo ye a tinna duŋ faŋo ɲoomoo maŋ naa soto noo wo karoo ɲiŋ duŋ faŋo la, bayiri wo kodoo ɲiŋ, i ko i ye wo duŋ faŋo bee bondi le, i ye a dii General Sol Badji la, puru a ye a dii Jammeh la nuŋ, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna ko Jammeh mu gangster le ti, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le, ŋa miŋ soto ali ye, Voice newspaper, a ye a yitandi nuŋ ko PDOIS, wolu le duŋ fanaŋ ye laahidoo duŋ faŋo dii ko ɲiŋ duuma silataa i be wo duŋ fanaŋ kuwo ɲiŋ baŋ na aniŋ dookuu sotoo be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Mama A. Touré wo le ye ɲiŋ safee Voice newspaper ye, n tandi, parti i ka a fo muŋ ye ko PDOIS. A ye ko i ye beŋo soto de meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a keta nuŋ Kairaba Hotel le fanaŋ. A ye ko beŋo, moo keme jamaa le fanaŋ maabeeta jee kabiriŋ tumoo meŋ na patii la ɲaatonkoo, a be diyaamu kaŋ nuŋ a faasaalaa le, i ka a fo meŋ ye ko Halifa Sallah. A ye ɲiŋ yitandi la ko de fanaŋ, a la kumakaŋo de, ko moolu ye ɲaatiliŋ faŋ, ŋa ɲaatiliŋ presidential karte fayoo la meŋ ye a loŋ ko a be ke la December. A ko wo kamma la faŋ itolu be sinfaa daalu taa la le ka a je, a ye ɲiŋ fuwaareyaa, a ye bo bayi noo, wo niŋ dookuu sotobaliyaa, a ye bo bayi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaamiŋ. Wo niŋ ka taa fondinkewolu la fintoo, ka taa banku koteŋ to, moolu ye meŋ loŋ, i ka a fo a ye ko baaguwee. Aduŋ a ko ne fanaŋ i be a kata la le ka sinfaa daalu doolu fanaŋ taa, janniŋ kari 6 ɲoŋ na fanaŋ, ka a je, i be kuwolu doolu walla be londoolu fanaŋ fanundi noo la ɲaamiŋ meŋ ye a loŋ ko a be deŋ na banksolu fanaŋ la keeɲaa la de. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, a ko la bankoo, wo niŋ foɲoo aniŋ baa, a ko wolu mu feŋ ne ti mennu ye a loŋ ko Gambia taa le fanaŋ mu i ti. A ko wo kamma la fanaŋ, ɲiŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ neema feŋolu loŋ, woto maŋ ɲaŋ ka fayiri ke wolu la kuwolu la de, Sallah be a fo la fanaŋ de. Tumoo meŋ na Mister Sallah be diyaamoo la, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ko fuwaareyaa, wo mu kuu le ti niŋ moo be a fo la doroŋ ko kalamutabaliyaa le fanaŋ mu wo ti, a be a yitandi fanaŋ, a be a yitandi kaŋ wo temboo la. A ko wo le naata a tinna faŋ, Gambiyanolu fanaŋ wolu ye a miira ko, walla i jikilateeta, aniŋ i ye a miira fanaŋ maakoyiroo maŋ soto walla itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ kaŋo fanaŋ soto, walla i maŋ semboo fanaŋ soto de. Wo ɲaa wo ɲaa, moo fanaŋ meŋ diyaamuta jee, i ka a fo meŋ ye ko Mam Sarr, meŋ ye a loŋ ko party la Secretary of Information ne mu ate fanaŋ ti. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de itolu, niŋ kumu feere jamaalu be i bulu, i be a je noo la ɲaamiŋ walla wo feeroolu mennu ye a loŋ ko wolu be ke la nafaa kuu le ti Gambiyan diŋolu bee fanaŋ ye fanaŋ. A ye ko kuwo meŋ ye a loŋ ko a keta denkillaa kuwolu ti fondinkewolu bulu ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ka a fo ko dookuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, aduŋ fanaŋ, wo ye a tinna faŋ i jikilateeta le. A ye a yitandi fanaŋ ko de ko dookuwo, wo ka dii moolu le la mennu ye a loŋ ko loŋ niŋ kumu baadiŋyaa dookuu diyo, wo le ka soto. I buka dookuwo dii ko kaari ye fahaamuroo le soto, a ka dookuwo dii a la de. A tententa hani bii ka ɲiŋ yitandi ko de, a ko niŋ i ye feŋo domo meŋ ye a loŋ ko, walla i ye feŋo meŋ fii, niŋ i ye wo bee domo. A ko m maŋ a loŋ i be taamandiri sinfaa doolu taa noo la ɲaadii le ka a je ko i be feŋolu doolu, i be taamandi la, ka i kii bantala bankoo to, i si a je i be fankoo doo soto noo la ɲaamiŋ. A ka feŋolu doolu fanaŋ saŋ wolu la ka naati i la bankoo kaŋ. A ko bari niŋ i ye feŋo doo, niŋ i ye domori, i ye feŋo meŋ fii, i ye domoroo doo ke a la, i ye doo tu jee fanaŋ, i be sinfaa daalu doolu taa la, ka wolu taa, ka wolu dadaa fanaŋ ka i ke feŋ koteŋolu ti ka i kii bantala to bankoolu to. I si a je, i si waafiri ke noo wolu la fanaŋ. A ka sandiroo ke feŋ na fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i be wo naati la i la bankoo to, aduŋ i be i la bankoo nafaa la ɲaamiŋ fanaŋ na. Ɲiŋ te kuma kibaaroolu mu muŋ ti doroŋ, ko i ye ɲiŋ yitandi le fanaŋ ko de, ɲiŋ bankoo, itelu be a kata la le ko dookuu sotobaliyaa wo niŋ baaguwee, taa wo niŋ fuwaareyaa, ko wolu be ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko itolu be wo bayi la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. PDOIS ye ɲiŋ yitandi kabiriŋ tumoo meŋ na i ye beŋo soto. Tumoo meŋ na i be diyaamu kaŋ, moo keme jamaalu fanaŋ le wo temboo. Wo leŋ tooɲaa ti, biriŋ badoo do, m baadiŋolu, n se jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la, meŋ ye a loŋ Omar Bah le ye wo safee Standard Newspaper. A ko GMC la ɲaatonkoo meŋ mu Mai Ahmed Fatty ti, aniŋ UDP la faasaalaa i ka a fo meŋ ye ko Momodou Sabally, wolu le duŋ fanaŋ ye i la niikuyaa yitandi tuma la meŋ na President Adama Barrow diyaamuta nuŋ, ka a yitandi duŋ faŋ ko de democracy meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, doolu ye wo le taa puru ka a je ko i se fitinoo samba noo ɲaamiŋ, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ nuŋ ɲiŋ teneŋ tambilaa, President Barrow fintita nuŋ puru ka diyaamu Gambia diŋolu duŋ faŋo ye, kacaa to meŋ ye a loŋ ko a ke nuŋ Gambia la Radio and Television Service. I ko kabiriŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bota a la, Mister Fatty duŋ ko de President Adama Barrow ye meŋ fo jee, a ko wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ wo le be fitinoo saabu kaŋ, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ de. A ko niŋ i ye a je ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo fitinoo semboo warata jaŋ, a ko wo le maraloo la karoo le ti. Maraloo ɲiŋ a ko wo le maŋ tara beteyaariŋ, aniŋ fondinkelu la dookuu sotobaliyaa, i la jikilateebaliyaa, aniŋ duŋ fanaŋ fondinkelu la dookuu, fondinkelu duŋ fanaŋ maŋ i faŋo je ɲiŋ bankoo duŋ faŋo kaŋ, aniŋ duŋ fanaŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko wo le ye bankoo duŋ hati, wolu duŋ fanaŋ maŋ tara ke kaŋ. Aniŋ feŋolu la daakoleyaa ɲiŋ bankoo duŋ fanaŋ kaŋ. Gambia Police duŋ fanaŋ na fo jooraŋolu la puru ka a je ko i se kantoo sabati noo ɲaamiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be kantoo tiɲaa kaŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ de. Bari a ko a maŋ ke ko political freedom, moolu ye ɲantoo miŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be a tinna kaŋ fitinoo be saaburiŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋ kaŋ. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ soto de. A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko i ye jikoo soto ko i be feere kendoolu dedaa la, puru ka a je ko bankoo diŋolu se tanka noo ɲaamiŋ, puru puru i ye jooraŋ kendoolu samba naŋ ka a dii poliisoolu la, aniŋ a ɲoŋ kuu koteŋolu miŋ be a tinna la moolu se tanka noo ɲaameŋ, ko maŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Mamadou Sabally duŋ fanaŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ peresidaŋo la kumakaŋo la, a ko a la kumoo ɲiŋ maŋ naa waatoo la, a tardeeta le, anduŋ a ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ fanaŋ, a ye kumoolu miŋ fo jee kumandiŋ, a ye wo le fo puru ka a je ko bankoo se tanka noo ɲaameŋ, ka ate duŋ faŋo a yitandi ɲaameŋ. A ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ bankoo la kantoo duŋ faŋo be ɲaameŋ, a be moolu duŋ faŋo bee sila kaŋ ne de. Moolu ye a miira ko President Adama Barrow, a la kumoo be kuma jamaa le fudi la, a ko bari a la kumoo duŋ fanaŋ dasata baake, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tankoo la karoo la, ko ate ye a dante ɲaameŋ. A ko a la kumoo duŋ fanaŋ maŋ naa ɲiŋ fudi, kokenoo miŋ ye a loŋ ko wo le dunta naŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ i ye kidi jurumoolu minnu ye a loŋ ko i ye i samba naŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲolu bee mu kuu le ti minnu ye a loŋ ko a la kumakaŋo maŋ wo yitandi. Anduŋ a ko banku wo banku to, dorokoo ye semboo soto jee, aniŋ kidoolu duŋ fanaŋ semboo warata jee. A ko dookuu sotobaliyaa fanaŋ be siyaariŋ, fitinoo wo le duŋ fanaŋ ka naa kuŋo wulindi. Wo le ye a tinna a ko ɲinnu le mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko a be kantoo tiɲaa kaŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko bari duŋ fanaŋ peresidaŋo la kumakaŋo kono, a ko National Guard Battalion, i be wolu duŋ fanaŋ kii la niŋ a ye a tara i be suulariŋ, puru ka wo dookuwo ke, poliisoolu la dookuwo ke. A ko anduŋ a ye a loŋ ne ko soojaroolu kabiriŋ i be siloolu kaŋ jaŋ, kuwolu be laariŋ nuŋ ɲaamiŋ, i ye kuwolu miŋ ke, a ko itolu duŋ faŋo ye wo je le. Wo ɲaa wo ɲaa President Barrow ko soojaroolu i be wolu duŋ fanaŋ wulindi la le puru ka i janjandi bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ko ɲinnu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na peresidaŋo la ɲiŋ kumakaŋo je la wo ɲaama de. A ko bari a la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ kuma le miŋ ye a loŋ ko de, i maŋ a kumoo ɲiŋ taa, bayiri niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le keta nuŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo ɲanta ke la moo bee karaŋ bundaa le ti, ko ate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ bota wo to, n baadiŋolu, Tabora Bojang ye a sabi Standard Newspaper kibaari kayitoo bala, a ko President Adama Barrow, wo le duŋ fanaŋ maabeeta nuŋ beŋo doo to miŋ ye a loŋ ko GCCI, wo le duŋ faŋo ye a kumandi ka a fo a ye ko trade fair. Daa miŋ ye a loŋ ko a yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ a ye a tara duŋ faŋo ye ɲaa tiliŋ ate ɲiŋ senoo la, wo be a tinna la duŋ faŋo Gambia ka maanoolu miŋ bondi naŋ bankoo ye banta la, miŋ bi taa la fo dalasi kodoo miliyoŋ 215, a ko bankoo duŋ fanaŋ se wo maabo noo le. I ko a ye ɲiŋ kumoo duŋ faŋo bee fo, ate wo Trade Center le Bakau kunuŋ, kabiriŋ a maabeeta nuŋ jee, a ye kummaa duŋ fanaŋ dante miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ puru ka kodoo naafuloo dundi senoo la kuwo kono. A ko wo duŋ fanaŋ be Gambia maakoyi la baake, puru ka a je ko i be miŋ fii la, i be baluu la wo le duŋ faŋo la. Ko nuŋ to Yaya Jammeh ka a fo nuŋ ɲaamiŋ, "Eat what you grow and grow what you eat." A ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko a la mansakundaa be pareeriŋ puru ka siloo walaŋ private sector duŋ fanaŋ ye puru ka a je ko i se i daa duŋ noo ɲaamiŋ bankoo la yiriwaa kuwolu duŋ faŋo kono. A ko private sector ye a je duŋ faŋ ko de itolu niŋ i ye i daa duŋ mansakundaa la kuwolu kono aniŋ bankoo la yiriwaa kuwolu to, a ko bankoo la siniŋ soomoo duŋ faŋo be beteyaa la baake. A ye tentundiŋ jari kuma duŋ fanaŋ fayi GCCI kaŋ, a ko i ye a kata baake puru ka a je ko i ye kodoo ɲini kabiriŋ COVID-19 maata ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko i ye kodoo miŋ duŋ faŋo ɲini bankoo tooyaa la, a bi taa la fo dalasi miliyoŋ 20, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le duŋ faŋo dundi puru ka a je ko jaata kendeyaa la kuwolu se sabati noo ɲaamiŋ. A ko a maŋ naa daŋ wo dammaa duŋ fanaŋ na, i ye jooraŋ jamaalu duŋ fanaŋ saŋ minnu ye a loŋ ko i ye i samba ate ɲiŋ kasi buŋo ɲiŋ to miŋ mu Mile 2 duŋ faŋo ti. President Barrow ye a yitandi duŋ faŋ ko de, i be baadiŋyaa, i be wo le wuluu la, a ko a be wo le wulindi la Gambia mansakundaa aniŋ ɲiŋ private sector lu teema, minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye itolu duŋ fanaŋ bee kumandi, puru i se kafu ɲoo kaŋ ka a je ko bankoo ɲiŋ se yiriwaa noo ɲaamiŋ. Biriŋ bota wo to, n baadiŋolu, All Badibu Executive Political Group, miŋ ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a la ɲaatonkayaa kodoo miŋ mu Mister Mamadou Lamin Dibba ti, aniŋ Aja Binta Sawo, Vice President Alhaji Manfarin Jadama, Vice Chairwoman Sajo Sabally, Abu Marong, John Marong, Deputy Secretary General Lamin B Samate, UDP Regional Chairman, North Bank Region, Mister Seni Sabally, aniŋ a noomalankoo miŋ mu Mbay Mbay Sarr ti, UDP la village chairman miŋ be Badibu Njaba Kunda, Alhaji Lang Tarawale, UDP la constituency chairman Central Badibu, Suleiman Sanyang, National Assembly member Central Badibu, Suleiman Sawo, aniŋ executive member bee, minnu ye a loŋ ko i be Old Badibu, Gambia bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Wolu le duŋ faŋo be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko i la political rally baa miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la Old Badibu, miŋ baayiŋ baayiŋ te, ko i ɲanta ka wo le ke kotenke, i ko i be a ke la Badibu Njaba Kunda, Central Badibu constituency, sibiti luŋo June karoo tili 12, i ko i be a ke la wo le to. Wo kambala duŋ faŋo i ye buuɲaa futandi patiyo ɲiŋ na ɲaatonkoo la, aniŋ a la flag bearer, meŋ mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti, i ka a fo a ye ko His Excellency Honorable Ousainou Darboe. I ko i be a sindi la a la, aniŋ duŋ fanaŋ i la Deputy Party Leader, Honorable Hadja Yamou Secka, National President Hadja Yamou Ndow Yabo, Executive Member, United Democratic Party. I ko i be a sindi la duŋ fanaŋ Lord Mayor la Kanifing, Talib Ahmed Bensouda, aniŋ Mayor miŋ be Banjul, Rohey Malick Lowe, aniŋ Omar Bah miŋ be Faraba, Chairmano miŋ be Kerewan Area Council, Mr. Malamin I. Bojang, Chairmano miŋ be Basse Area Council, Mr. Foday Danjo, Chairmano Janjanbureh, Mr. Ebrima Janko Sanneh, Chairmano Mansa Konko, Mr. Landing B. Sanneh, Deputy Chairman Brikama Area Council, Mr. Ismaila Jallow, UDP National Assembly member bee. I ko i be a sindi la duŋ fanaŋ UDP la chairmano la miŋ be KMC, Falang Sonko, chairmano miŋ be CRR, Mr. Doro Bah, chairmano miŋ be URR, Mr. Nfamara Jabbie, chairmano miŋ be LRR, Mr. Wandifa Jobe, chairmano miŋ be West Coast Region, Mr. Yusupha Cham, chairmano miŋ be, aniŋ fanaŋ i ko i be a sindi la Honorable Almami Sabally, aniŋ kafoolu bee, minnu be Kombo Brikama, Lamin Jojo Kassama, aniŋ Fondinke kafoolu, North Bank Region, Mr. Omar Bah, i be a sindi la a la miŋ be Mandina Bah, Mr. Suleiman Sarr, Costa Road, Mr. John Sabally, i be a sindi la fanaŋ na miŋ be Sabah Sanjal, i be a sindi la Kiyaŋkoolu bee la, Sarahule saateelu i be a sindi la i bee la, i be a sindi la Kombo Basorinkoolu bee la, saateelu minnu bee be Kombo i be a sindi la i la, kansulo miŋ be Bundung Bohol Ward, Mr. Lamin Darboe, aniŋ UDP kansuloolu bee, i be a sindi la Yaya Kompinoolu la, UDP lady kansuloolu ko i be a sindi la i la, United Democratic Party diaspora aniŋ Gambia i be a sindi la i bee la, ko i be a sindi la Old Badibu diŋolu bee la, aniŋ a executive-olu minnu ye a loŋ ko i bee bota North Bank Region, ko niŋ Ala kiitita a la, i la political rally baa miŋ ye a loŋ ko i ka a baayiŋ-baayiŋ, sibitoo le mu, June karoo tili 12, 2021, i ko i be a ke la wo le la. Minnu be a kankulaa kaŋ North Bank Region, wo le mu Karamo Njai, ate le mu i la PRO ti, aniŋ PRO Old Badibu, Mr. Almami Jaiteh, Deputy PRO Old Badibu, Mr. Ansumana Tarawally, Secretary General Old Badibu, Sirifo Njai. Ate wo ɲaa kiliŋo ɲaama, UDP Sanneh Mentere Ward, wolu le duŋ fanaŋ be a yitandi jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko ɲiŋ sibitoo miŋ ka naa teŋ, wo le mu i be political rally baa ke la, ko duŋ fanaŋ, a beŋo ɲiŋ i be moo saba minnu ye a loŋ ko, i ye wolu le la makaamoo kafu UDP la executive, miŋ mu Bah Jamba Bojang ti, Hadja Yamou Ndow Yabo, aniŋ Rohey Malick Lowe, i be i ɲarandi la ate wo beŋo to. UDP la alifaa, miŋ mu Honorable Lawyer Ousainou Darboe ti, aniŋ a la executive-olu bee, i ko i be maabii la jee. Wo luŋo la i ko a be ke la luŋ duuriŋ baa le ti, bayiri i ko i ye flag dedaalu duŋ faŋo bee daamuta le, anduŋ i lafita duŋ fanaŋ puru ka a je ko niŋ i ye maakaŋo ke ate wo Sanneh Mentereng jee, i si a loŋ ko UDP wo le ye semboo soto ate wo dinkiraa to. Wo kamma la UDP-nkoolu minnu bee be Gambia bankoo kaŋ, kabiriŋ Kartong fo Koina, i ko niŋ i bi taa la i si i la asobilu duŋ puru ka futa ate wo beŋo ɲiŋ to sibiti luŋo talaŋ 4 ka taa woyi santo. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, gamoo miŋ ye a loŋ ko i ye a luŋo laa Saɲaŋo Kunda, i ka gama baa miŋ ke, a baayita nuŋ niŋ Ala kiloo be a kaŋ. I ko a gamoo ɲiŋ be ke la June karoo, karoo miŋ ka naa, a tili 19, i ko a be ke la wo le la. Wo kamma la duŋ faŋo alifaalu la ɲaatonkayaa koto, miŋ mu Alhaji Ba Mohamed Jeko Dabo miŋ be Saɲaŋ, aniŋ Alhaji Baya Dabo miŋ be Saɲaŋ Dabo Kunda, i ko i be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, minnu ye a loŋ ko i ka maabii ate ɲiŋ gamoo to, ko niŋ Ala kiitita a la, June karoo tili 19, Saɲaŋ Dabo Kunda gama baa miŋ ka ke jee, i ko i be a ke la jee. Wo kamma la i be a buuɲaa niŋ a horomoo sindi la Dabo Kunda la kalifoo la miŋ be kuŋo to, Alhaji Yaya Dabo, aniŋ a doolu bee, i be a sindi la duŋ fanaŋ Dabo Kunda buŋolu bee la, minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ko niŋ Ala kiitita a la karoo tili 19, gama baa ɲiŋ be ke la. I ko kankulaari baa, a bi naa la ɲaato domondiŋ, i be moolu toolu fanaŋ fintindi la, minnu ye a loŋ ko i be kerekere buuɲaa la ate ɲiŋ gamoo la, bari bee si a kalamuta ko karoo tili 19, niŋ Ala kiitita a la, gamoo ɲiŋ be ke la Saɲaŋ Dabo Kunda, ko alifaalu ye a yitandi ɲaamiŋ, kabiriŋ kunuŋ i siita, i kambenta wo luŋo ɲiŋ duŋ faŋo la. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Daayi saatee miŋ ye a loŋ ko itolu ka gamoo ke, baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi ali la lamoyi kuu ɲimmaa la. Bii kibaaroolu m be i kumfaalaa le jaŋ ne, ŋa ɲinnu le soto ali ye, ali niŋ ali baadimmaa le nuŋ Yusufa Dabo, miŋ ye muta ko masiŋo, wo le mu Ismaila Funti, niŋ miŋ ye kibaaroo sindi ali la, wo le mu Bakari Mankaja. Ramatulaay Jawo, wo ye audio dedaa. Ali abaraka baake, Ali si Radio tu a nooro, programoo miŋ bi naa la, wo le mu Eye on the Gambia ti, niŋ kaŋ kulaaru sutuŋolu bota a la doroŋ.